grande sœur de Hima Naipal, e nou a kat zanfan. Ok, mo ena enn ser pli gran, se mwa, deziem, e zot ti zimo le de. Mo ena enn frer ki fek arive la, e lot sete pli piti, parski ti ena enn diferans de 30 minit ant zot. E zot pa ti idantik. Dakor. To kapav dekrir nou inpe to frer? Mo frer sete enn dimoun vreman, vreman tro zovial, tro in life. Me ti ena boukou kamarad, pou li kamarad sete tou, se lemond, se travay, sete tou. Li ti enn dimoun tre koni dan landrwa, bien zovial, tre helpful. Depi kan li al Madagaskar, pa vreman, me mo mama ti ena kontak ar li, parski li ena rezo enn laba. Me kan li ti ena bann transfer banker pou li fer, lerla mo ti fer so transfer banker, kan li ti ena larzan laba. Ofet, kouma zot ti pe gagn kontak la? Telefonn la, non? Ena enn telefonn dan stasion laba Agalega, e answit ena enn laba, ena enn kamarad ki ena enn kont dan MoBank, e la, atraver sa kont dan MoBank la, mo fer enn transfer. Dakor. To konn bann proze to frer ki ti anvi fer, petet, lavenir? Ti ena tro, tro proze. La, kan li ti pou retourne, la, li ti ena proze de konstriksion ki deza fini antame, li pe res terin. Mo ser telefonn mwa, me mo frer dir mwa, ti ena bann Coast Guard ki ti telefone. Me nouvel la ti deza dan lemarse depi ase lontan. Me nou ki pa ti kone, parski nou pa ti in touch avek radio, televizion, ou Facebook, et cetera. Me nou donn, mo ser telefonn mwa, mo gran ser telefonn mwa pou informe ki ena enn problem. Dir mwa, mo pa kone, eski ena enn nouvel ki dir mwa, National Coast Guard mem telefonn mwa, li okouran. Wi, inn ale la 26 an, me mo pena regre, inn ale avek enn oner ki Me dir mo mama toultan li pou vini an mars. Zis pou donn enn sirpriz. Dir so kamarad, li dir li koumsa, li dir li koumsa, an zanvie, li pou rant Moris. Li ti anvi donn enn sirpriz so mama, mo mama. Mo frer, se enn personn avek tre gran ker, tre gran ker. Ofet, li ti pe ed tou dimoun. Tou dimoun, pe inport ki se swa, kel relizion. Se pa status ki li ti pe gete. Toultan li ti la pou ed bann dimoun. E se sa ki linn fer ziska dernie ler, linn ed bann dimoun, linn ed so bann kamarad. E osi kan linn al Agalega, se parski li ti dir, mwa, mo so ser, li anvi travay pou so ser, avek so ti nies ki laba. Linn toultan debout kouma enn papa pou so ti nies. So ti nies akote, toultan li telefone, se ke li pe rod so ti nies pou so mama. Si li pa koz avek so ti nies, a sak fwa li pou call until li resi gagn so nies. Se dernie fwa ki to'nn koz avek li, linn dir twa? Mo frer, zisteman, mo ena sa gran regre la ki mo pa'nn resi koz ar li bann kelke mo, parski li zis dir mwa koumsa, "Alo, to kapav pas mwa mama?" Samem ki linn dir mwa, dernie mo ki mo frer inn dir mwa. Samem ki mo frer inn dir mwa.